حي الهادي بأجمل ذكرى صلوا معنا. الإمام عبد الله بن حداد صاحب الراتب على هذه النية والنية صالحة. الله يجمعنا إن شاء الله على الخير والتقوى والاستقامة ويحفظنا ويحفظ هذه البيوت ويحفظ هذه الأماكن ويحفظ المجالس ويحفظ صاحب البيت على هذه النية ببركة الراتب وبركة أهل الراتب وبركة صاحب الراتب وبركة الذي علوي وبركة ما أودعه الإمام في هذا الراتب. نسأل الله الحفظ والعناية والرعاية والهداية في خير وعافية على هذه النية وكل نية صالحة. وإلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سر أسرار الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله تعالى لا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم.
اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا بسم الله الحمد لله والخير والشر بمشيئة الله بسم الله الحمد لله والخير والشر بمشيئة الله بسم الله الحمد لله والخير والشر بمشيئة الله آمنا بالله واليوم الآخر ربنا إلى الله باطنا وظاهرا آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا يا ربنا واعف عنا وامح الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وامح الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وامح الذي كان منا يا ذا الجلال والإكرام أمس على دين الإسلام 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 يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين أصلح الله عليم يا كبير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا كبير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا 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 لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الفاتحة إلى روح سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وأصحابه وذريته وأهل بيته. ثم إلى روح سيدنا المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى وسيدنا الفقيه المقدم محمد بن علي بعلوي وأصولهما وفروعهما وجميع آل بعلوي. ثم إلى أرواح ساداتنا الصوفية المحققين والعلماء العاملين أينما كانوا من مشارق الأرض إلى مغاربها أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويعد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة إلى روح سيدنا قطب الإرشاد وغوث العباد والبلاد الحبيب عبد الله بن علوي الحداد صاحب الراتب وأصوله وفروعه أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا
الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة بنية القبول وتمام كل سؤال ومامور وصلاح الشان ظاهرا وباطنا، وبأن الله يحفظ الحجاج والمسافرين والغزاة والمجاهدين من المسلمين في البر والبحر أجمعين، وبأن الله يصحبهم السلامة ويردهم إلى أوطانهم سالمين غانمين محفوظين في خير ولطف وعافية لنا ولكم يا حاضرون، وأن الله يعطي كل سائل منا ومنكم سؤله على ما يرضي الله ورسوله، ويقضي جميع حاجاتنا كلها، ويطيل أعمارنا في طاعة الله ورضاه، ويدخلنا جنة الفردوس بغير حساب، يمن علينا أجمعين بكمال حسن الختام عند نزول الحمام. وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك بحق سورة الفاتحة المعظمة والسبع المثاني والقرآن العظيم أن تفتح لنا بكل خير، وأن تتفضل علينا بكل خير، أن تجعلنا من أهل الخير، وأن تعاملنا يا مولانا معاملتك لأهل الخير، وأن تحفظنا في ديننا وأنفسنا وأولادنا وأموالنا وأهلنا وأصحابنا وأحبابنا من كل محنة وفتنة وبؤس وضير، إنك ولي كل خير ومتفضل بكل خير ومعط لكل خير يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأولادنا ومشايخنا والدين ولمن أحسن إلينا ولمن أوصانا بالدعاء ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا وارحمنا وارض عنا وتقبل منا وادخلنا الجنة ونجنا من النار. اللهم اصلح لنا شأننا كله، اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، واعطنا ولا تحرمنا، وارضنا وارض عنا يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. يا عليم السر حيث كنت تاتيك عالم السر منا، لا تاتيك الستر وعافنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خيرا. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خيرا. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. جزا الله عنا سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم أفضل ما جاز نبيا عن أمته. يا الله بها يا الله بها يا الله حسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن فلن يزل أطفنا فيما نزل، إنك لطيف لم تزل طفنا والمسلمين. يا لطيفا لم يزل الطف بنا فيما نزل، إنك لطيف لم تزل طف بنا والمسلمين. يا لطيفا لم يزل طف بنا فيما نزل،
إنك لطيف لم تزل طف بنا والمسلمين يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه طف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه طف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه طف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير خائفين أمنا مما نخاف يا أمان الخائفين سلمنا مما نخاف يا أمان الخائفين آمنا مما نخاف أمنا مما نخاف يا أمان الخائفين سلمنا مما نخاف يا أمان نجنا مما نخاف يا أمان الخائفين أمنا مما نخاف يا أمان الخائفين سلمنا مما نخاف يا منجي الخائفين نجنا مما نخاف ربنا يسر لنا أمورنا بجاه سيدنا محمد بن علي يا ربنا يسر لنا أمورنا بجاه سيدنا محمد بن علي. الفاتحة بقبول تمام كل سلم وصلاح إن شاء الله الباطل على هذه النية وكل نية صالحة جامعة شاملة خير الدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ada nasihat agama sedikit. Oh, ada di sana. Kampus bahasa Indonesia kan? Bahasa Indonesia biar lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma fasalli wa sallim wa barik wa karrim wa 'azzim ala sayyidina maulana Muhammad صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم وكاشف البلاء والوباء والمرض والألم جسمه مطهر طاهر منور من اسمه مكتوب موضوع مرفوع على اللوح والقلم شمس الضحى بدر الدجى نور الهدى مصباح الظلم سيدنا محمد أبو القاسم سيدنا محمد سيد العرب والعجم من محبوب عند رب المشرقين والمغربين يا أيها المشتاقون لنور جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kita puji kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah alhamdulillah bisa kita berkumpul di tempat ini, insyaallah tempat barakah. Insyaallah mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala beri kita hidayah dan beri kita manfaat dan beri kita insyaallah istiqamah. Dan insyaallah mudah-mudahan seluruh yang hadir di sini, yang dikumpul di sini insyaallah jadi orang saleh dan insyaallah jadi orang baik insyaallah.
dan Allah Subhanahu Wa Taala beri kita rezeki luas, insyaallah rezeki halal, amin insyaallah, anak-anak salih dan salihah, dan rumah tangga kita insyaallah, rumah tangga insyaallah sejuk, yang tenang, yang aman, amin Allahumma amin, amin Allahumma amin. Alhamdulillah, dari taufik dari Allah Subhanahu Wa Taala bisa kita berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah, bisa lidah kita atau lisan kita berzikir kepada al-haq Allah. Imam Abdullah Haddad orang yang karena itu Rasulullah SAW bersabda, al-ulama warathatul anbiya, orang alim-alim itu jadi waris kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan tadi kita baca ratib Imam Al-Haddad, itu ratib beliau jadi apa? Mana ta'lif jemaah. Beliau berkumpul ratib itu, seluruh zikir dalam ratib itu dari zikir yang ma'thur dari sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semua seluruh zikir tadi dalam ratib Imam Al-Haddad semua ambil dari kitab, dari Quran, dari Sahih Bukhari, Sahih Muslim, dan jadi kumpulkan dalam satu kitab, jadi nak panggil ratib atau nama ratib. Beliau kumpul ratib atau bikin ratib itu waktu sebelum hampir 320 tahun yang lalu. 320 tahun yang lalu, karena ada satu murid beliau nama Al-Habib Ahmad bin Zain Al-Habashi datang ke tempat Al-Habib Abdullah bin Haddad sahib ratib. Beliau syurhat karena satu desa dalam Hadramut ada masalah, ada muskilah, ada apa? Ada yang anak-anak kecil orang Islam yang muda-muda, ada dia yang culik dari jin, dari jin, culik satu anak. Jadi mereka bingung bagaimana bisa Allah yang jaga mereka dalam rumah atau dalam desa atau dalam kampung. Jadi mereka masyarakat sana langsung pergi ke tempat Habib Ahmad bin Zain Al-Habashi, kasih tahu, Habib tolong ada masalah, ada muskilah, satu anak-anak masyarakat hilang, ada jin diculik. Subhanallah, Habib Ahmad beliau langsung pergi ke guru beliau, Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Jadi kasih beliau tahu cerita ada yang tadi yang sebut. Subhanallah, Habib Abdullah Haddad langsung beliau kumpulkan itu ratib dan kasih mereka suruh baca setiap malam. Subhanallah, berkat ratib itu alhamdulillah mereka aman. Dan satu orang habaib atau ulama berkata, siapapun baca ratib Al-Haddad setiap hari atau setiap malam, insyaallah mudah-mudahan waktu balik ke rahmatillah atau waktu meninggal insyaallah dalam kaidah husnul khatimah. Mudah-mudahan kita insyaallah istiqamah baca ratibul Haddad, biar insyaallah kita waktu meninggal, waktu balik ke rahmatullah subhanahu wa ta'ala, waktu tinggalkan dunia insyaallah dalam husnul khatimah, amin Allahumma amin. Dan juga Imam Al-Haddad subhanallah, beliau waktu masih umur 4 tahun gak bisa lihat. Allah yang ambil apa? Ambil kelihatan. Tapi Allah subhanahu wa ta'ala ambil, tapi yang kasih juga Allah beri basirah, hati beliau masya Allah bisa lihat. Jadi subhanallah waktu masih kecil jadi dalam usaha ilmu, sampai beliau sudah jadi alim besar. Sekarang alhamdulillah karena beliau ikhlas lillahi ta'ala, ratib beliau baca di mana-mana di dunia. Di Indonesia ada, di Filipina ada, di Thailand ada, di Malaysia, di Singapura
di Hadramaut, di Yaman, di mana-mana ratib beliau dibaca. Alhamdulillah, karena itu tanda ikhlas, alamatul ikhlas lillahi ta'ala. Dan juga bukan ratib saja, beliau punya berapa kitab? Hampir 10 kitab. Satu kitab nama Ad-Da'watul Tammah, satu kitab lagi nama An-Nasaih Ad-Diniyah, kitab Al-Hikam, kitab Irsyadul Ma'awnah wal Mudhahara Muwazarah, kitab Al-Masail Al-Alwiyah, kitab Al-Nafais Kathir, kitab Tathbitul Fuad, dan yang lain-lain. Juga banyak kitab-kitab beliau yang diterjemah ke beberapa bahasa. Ada yang dalam bahasa Inggris, ada yang bahasa Melayu. Alhamdulillah, seluruh orang Islam Masya Allah manfaat dalam kitab-kitab beliau. Alhamdulillah, Indonesia itu Masya Allah jadi Indonesia negara Insya Allah barakah, Insya Allah negara Insya Allah aman, karena banyak kitab-kitab beliau dan ratib beliau. Di mana-mana Indonesia kita dengar ratib beliau. Alhamdulillah, alhamdulillah, itu taufik dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita datang ke sini ada niat silaturahim dan ada niat kita mau ikut baca ratib Imam Haddad, dan kita insyaallah dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, dunia itu laknat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala kecuali dua hal. Rasulullah SAW bersabda, al-dunya mal'una mal'un ma fiha illa, kecuali illa zikrullah wa ma wala, atau alimun wa muta'allim. Dunia itu laknat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala kecuali dua hal. Apa itu dua hal itu? Yang kita sekarang berduduk bersama zikrullah wa ma wala, zikr Allah Subhanahu wa Ta'ala dan yang hal-hal seperti zikr. Yang kedua, alimun wa muta'allim, orang yang kasih ilmu atau orang yang ambil ilmu. Yang lain-lain semua dunia itu laknat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kita sekarang Allah yang pilih-pilih kita. Banyak orang sekarang, mobil khusus malam ini, malam minggu, wallahu a'lam di mana sekarang, mungkin di tempat maksiat atau di tempat jauh dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, wal'iyad billah. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa Ta'ala taufik dari Allah bisa pilih kita biar duduk di tempat ini, biar kita zikir Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabil khusus zaman ini, yang zaman yang banyak yang Quran bagus atau Quran atau jelek, zaman itu zaman fitnah dan zaman berubah, dan zaman banyak jadi Quran atau jauh dari arah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kita bisa berkumpul di sini. Saya juga nggak bisa banyak lebar. Ada juga Ubaidillah Al-Masyhur, bisa juga tambah atau kasih nasihat kepada kita semua. InsyaAllah kita terima nasihat. InsyaAllah Allah Subhanahu wa Ta'ala istiqamah di tempat ini, InsyaAllah tempat Ustaz Rubi. Terima kasih banyak seluruh masyarakat hadir, terima kasih banyak. InsyaAllah mudah-mudahan kita bisa istiqamah baca ratib ini dekat jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya minta maaf sebelum saya bahasa Indonesia belum lancar, tapi insyaallah faham semua. Alhamdulillah, alhamdulillah, kalau faham alhamdulillah. Nasallallahu subhanahu wa ta'ala al-qabul wal iqbal. Hadza minni, nasallallahu taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma lakal hamdu syukrah, wa lakal mannu fatka, wa anta duna hagah, wa nahnu abiduka rika, wa anta lam tazali zalika ahlah.
Allahumma salli wa sallim wa karim wa azim wa barik wa majid ala sayyidina Muhammadin wa barik wa majid ala sayyidina Muhammadin ta'lima wa tadabbaru biha wa nafa'a al-ifa'ah wal ifada wal istifada wal hasa ala tamasuki bi kitabillah wa sunnati rasulillah wa da'a ila al-huda wa dilala ila al-khair ibtigha'a mardatillah wa thawabillah wa qurbillah minallahi ta'ala. نوينا ما نوى به أسلافنا صالح نوينا ما أحاط به علم الله تعالى من صالح النيات. Al-Mukarram wal-Muhtaram, yang saya hormati dan saya muliakan, guru Al-Faqir, guru saya Habib Ali bin Hasan bin Zain bil Faqih, mata'ana Allah bituli hayati wa nafa'ana bi'ulumihi wa hafidhahu, amin Allahumma amin. Dan saya hormati juga Bulbet Ustaz Ukhdi yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dan saya hormati juga akhinal kiram, akhinal kabir Habib Zaki Jamalulail, dan saya hormati juga bapak-bapak yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Suatu kenikmatan besar bagi anda duduk di sini. Setiap majelis biasanya selalu ngebayangin Habib Ali itu ada di sampingnya ana. Dan alhamdulillah sekarang ini mubasyarah haqqan. Iya, langsung ada di samping beliau, tapi anak juga gugup. Tidak jarang, ya Allah. Alhamdulillah, nikmat yang besar. Alhamdulillah, puji dan syukur kita limpahkan kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah Subhanahu wa taala berikan kita kenikmatan sehingga kita dapat berkumpul pada malam hari ini, tidak lain tujuannya untuk mengambil ilmu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan mencari ridhonya Allah dan mencari ridhonya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Salawat dan salam kita panjatkan pada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ustaz Rubi ini ngomongnya ngaji kitab Bidayatul Hidayah Habib. Ya, sebenarnya gugup. Sebelum kita ngaji kitab Bidayatul Hidayah, kita kenalkan sedikit siapa itu Imam Ghazali. Yang kita sering kita dengar Imam Ghazali ini, ya Imam Ghazali. Tapi beliau ini seorang ulama yang terkenal, yang nama aslinya Muhammad ibn Ahmad Al-Ghazali. Nama beliau Muhammad, nama Pa'ah Muhammad, nama Ato'a Muhammad, nama buyut'a atasnya lagi Ahmad Al-Ghazali. Dari sini kita sudah tahu bahwasanya keluarga beliau ini keluarga yang sangat cinta sama Nabi Muhammad. Kenapa? Karena beliau kasih nama anaknya Muhammad. Beliau punya bapak namanya Muhammad, beliau punya kakek namanya Muhammad, beliau punya buyut namanya Ahmad. Berarti di sini menunjukkan keluarga beliau ini keluarga yang sangat cinta sama Nabi Muhammad. Makanya antum kalau punya anak jangan bosan nama Muhammad. Orang kita ini kalau mau minta nama, jangan Bib nama Muhammad udah banyak. Jangan Bib nama Ahmad sudah banyak, udah bosan. Nama orang lama Bib. Ada gak nama yang lainnya? Ada gak nama Arab, nama yang ada arti dalam Islam tapi agak gaul dikit Bib? Contohnya siapa Bib? Contohnya biasa Ibrahim dipanggilnya Baim Wong. Nah, ini salah ini. Kalau benar-benar kita ngaku cinta sama Nabi, jangan bosan. Hidupkan di dalam rumah kita itu anaknya kita, walaupun satu yang bernama Muhammad dan satunya lagi bernama Ahmad, ataupun nama-nama lain dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi Muhammad itu khairul asma, sebaik-baiknya nama itu ma'ubbidah wa ma'hummidah. Sebaik-baik nama itu adalah yang disandarkan dengan lapasnya Allah. Abdullah, Abdul Rahman, Abdul Samad, Abdul Rahim, Abdul Rauf. Nama-nama disandarkan Abdul, disandarkan dengan lafaznya Allah Subhanahu wa taala. Ataupun wa ma'hummidah, ataupun yang nama yang dari
nama dari Nabi Muhammad SAW seperti Muhammad ataupun Ahmad ataupun Hamid ataupun Toha ataupun Yasin, nama-nama Nabi Muhammad SAW. Kenapa? Karena nama ini salah satu doa, nama salah satu doa, dan di akhirat nanti innakum satud'aun nabi asma'ikum wa asma'i abaikum, agama-agalan Nabi, nanti sesungguhnya kalian di akhirat nanti dipanggil dengan nama nama kalian dan nama ayah kalian. Kalau nama ayahnya nama kita Agus, enggak ada di akhirat nama Agus. Namanya siapa ini? Berarti kalau ada namanya mafihi makna, nggak ada makna di dalam Islam, lebih bagus gitu kan, ganti. Biar apa? Biar menjadi ketika di akhirat nama kita mempunyai makna di mata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau ini Imam Ghazali, nama beliau Muhammad, abahnya beliau ini Muhammad. Imam Ghazali ini kok bisa menjadi ulama yang hebat, kok bisa menjadi ulama yang terkenal, sampai kitabnya beliau dipakai seluruh kalangan di seluruh penjuru dunia. Kenapa? Karena berkat doanya orang tua yang soleh. Suksesnya beliau ini karena mempunyai ayah yang soleh. Karena Imam Ghazali ini, abahnya ini, kalau bahasa kita, pemburu majelis, pemburu ulama. Di mana ada majelis, abahnya Imam Ghazali ini selalu hadir. Kalau ada majelis di Gabeknya datang, kalau ada majelis di Sendung beliau datang. Setiap ada ulama dari manapun beliau datang, beliau hadir. Selesai majelis, beliau berdoa, ya Allah, jadikan anakku seperti ulama tersebut. Ya Allah, jadikan anakku seperti ustadz tersebut. Ya Allah, jadikan anakku seperti orang soleh tersebut. Setiap majelis beliau seperti itu, ayahnya Imam Ghazali. Makanya akhirnya bagaimana? Allah kabulkan doanya dan Allah jadikan Imam Ghazali menjadi ulama, dan saudaranya, kakaknya yang bernama Ahmad menjadi ulama yang terkenal. Padahal abah beliau ini bukan orang kaya, abahnya orang biasa. Imam Ghazali ini abahnya orang biasa, bukan orang kaya. Tapi kok bisa punya anak menjadi seorang ulama? Karena himmah, karena keinginannya seorang ayah pengen punya anak menjadi anak yang soleh. Nah, ini juga hikmah untuk kita. Kalau kita mau mempunyai anak yang soleh, kembali ke diri kita dulu. Kalau kita cinta sama ulama, cinta sama majelis ilmu, setiap hadir majelis kita berdoa agar anak kita bisa menjadi orang soleh tersebut, atau lebih dari orang soleh tersebut, dan tidak mampu, beliau pengen anaknya beliau ini menjadi seorang ulama. Lalu akhirnya beliau mempunyai teman, seorang sufi, seorang orang soleh, datang kepada temannya, menitipkan kepada temannya, jikalau abahnya Imam Ghazali meninggal, dan diasuhlah sama temannya abahnya Imam Ghazali. Kemudian beliau belajar, temannya abahnya Imam Ghazali ini bukan orang kaya juga, orang biasa. Beliau mikir, kalau seandainya ini uang aku gunakan anaknya untuk sekolah, tidak cukup. Jadi akhirnya bagaimana? Temannya Abah Imam Ghazali yang diwasiatkan ini untuk mengurus anaknya ini tadi, anaknya Imam ngurus Imam Ghazali bersama saudaranya sama saudaranya bernama Ahmad. Akhirnya diuruslah sama beliau langsung, dan uang yang dititipkan itu digunakan untuk makan Imam Ghazali bersama saudaranya sampai hartanya habis. Dan juga saudara temannya abahnya Imam Ghazali mengatakan, aku ini tidak punya uang lagi, aku juga punya usaha ini tidak mencukupin makan kalian berdua. Kalau kalian mau belajar, aku taruh di pesantren, aku taruh di guru. Di situ makan gratis sehari 3 kali masuk kita. Akhirnya ditaruhlah di tempat tersebut. Kemudian Imam Ghazali belajar. Dari sini Imam Ghazali pernah mengeluarkan kata-kata,
talabna ilman li ghairillah. Kami pertama kali mencari ilmu itu bukan karena Allah. Kenapa? Karena waktu itu ekonomi susah dan aku tidak mempunyai harta, tidak mempunyai pekerjaan. Jadi akhirnya aku belajarnya aku ini bukan karena Allah. Karena apa? Karena makan untuk bisa menyambung hidup. Tapi ketika aku belajar mencari ilmu, maka di situ Allah rubah niatku yang awalnya mencari makan untuk dunia, akhirnya aku ganti tujuannya untuk Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, ini ada hikmah juga untuk kita. Hikmahnya apa? Proses untuk ikhlas itu belajar, butuh tahap. Awalnya mungkin karena malas, karena dunia, atau karena dah enak. Di pertengahan perjalanan baru kita rubah untuk Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya Imam Haddad dia mengajarkan apa? Niat Habibnya nawaina ta'alluma wa ta'lima. Aku berniat belajar dan mengajar, wa tadzakkura wa tadhkira, sampai akhir. Tujuannya apa? Tujuannya untuk merubah. Mungkin antum awal datang niatnya salah mungkin, atau niatnya untuk dunia. Sama seperti hadir maulid. Datang untuk maulid, bukan semua orang itu hadir untuk maulid, bukan. Mungkin yang satunya pengen makan kebuli, satunya lama dan makan kebuli, datang makan gratis. Pas pulih acaranya orang kaya, makanannya enak-enak, perut tengah lapar, datangnya tujuannya makan. Mungkin yang kedua lagi datangnya apa? Pengen dengar ceramahnya. Penceramahnya siapa? Oh, si fulan, ustadznya lucu, yang didengarnya lucu. Bukan untuk mencari ilmu, tujuannya untuk menyenangkan hati. Nah, ketika itu rubah di perjalanan, rubah untuk Allah Subhanahu wa ta'ala. Dari sini belajar untuk bagaimana cara ikhlas kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Akhirnya beliau belajar dan beliau menjadi orang alim, dan saudaranya beliau Imam Ahmad juga menjadi orang alim. Beliau lahir tahun 450 Hijriah. Di kota mana? Di desa yang bernama Ghazalah. Satu desa. Kotanya apa nama kotanya? Kotanya At-Tusi, kota Tus. Dan juga nama provinsinya Khurasan. Kalau daerah sekarang ini katanya Iran Utara, Allahu a'lam. Daerah sana. Imam Ghazali dibesarkan, dan juga beliau belajar kepada siapa? Imam Juwaini, Imamul Haramain. Dan juga belajar beliau sama Abu Nasir Al-Ismaili, kurang lebih seperti itu. Abu Nasir Al-Ismaili, gurunya Imam Ghazali. Salah satu imamnya, gurunya Imam Ghazali, dan salah satunya juga Imamul Haramain, Imam Juwaini. Beliau memulai kitab Bismillahirrahmanirrahim, sedikit ngambil berkahnya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Di sini kenapa beliau mengarang kitab? Kenapa setiap ulama itu memulai kitab dengan bismillah? Setiap ulama memulai menulis kitab dengan bismillah. Dijelaskan yang pertama iktidaan bi kitabillah. Yang pertama mengikuti Al-Qur'an, karena Al-Qur'an pertama kali dimulai di awal dengan Bismillahirrahmanirrahim, suratul Fatihah. Terus yang kedua iktidaan bisunnatin Nabi. Yang kedua mengikuti sunnahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena dalam hadis kullu amrin dibalin la yubda'u fihi bi bismillahirrahmanirrahim fa huwa aqta. Wa fi riwayah abtar wa fi riwayah ajzam. Kata Nabi Muhammad, segala suatu perkara yang mempunyai arti penting dalam syariat, mempunyai makna penting dalam syariat, tidak dimulai dengan bismillah, maka perkara tersebut aqta, ay maqtu'ul yad, terputus tangan. Abtar, maqtu'ul danab, terputus ekornya. Atau ajzam. Ajzam ini kalau kata kita penyakit kusta. Illatun yahmarru biha, penyakit awalnya merah dulu, summa yaswaddu, kemudian menghitam, summa yatashaggagu, kemudian pecah-pecah, summa yatanasaru, kemudian rohtoh. Itu penyakit kusta. Maksudnya apa sih Nabi Muhammad ngomong putus tangan, habis itu putusnya ekor, habis itu penyakit kusta? Maksudnya apa? Ghalilul barakah, aina kisul barakah, yaitu kurangnya berkah atau hilangnya sedikitnya berkah. Makanya pertama kali dimulai dengan memulai kalimat
Bismillah. Terus Beb, saya pernah baca buku, tapi baca kitab, tapi di awal kitabnya nggak ada Bismillah. Kita husnudzon. Mungkin ulamanya tidak nulis, tapi dimulai dengan ucapan. Mungkin dimulai dengan ucapan menggunakan Bismillah. Terus Bismillah ini mempunyai hukum. Bismillah ini mempunyai hukum ahkamul basmalah, hukum Bismillah. Yang pertama hukum Bismillah apa? Wajib. Yang pertama hukum Bismillah itu wajib. Kapan wajib? Ketika membaca suratul Fatihah di dalam sholat. Di dalam sholat baca surah Fatihah wajib gak? Wajib. Bismillah itu ayat minal Fatihah, termasuk ayat dari Al-Fatihah. Berarti ketika membaca ketika sholat dia membaca Al-Fatihah tanpa membaca Bismillah sah nggak? Tidak sah. Berarti di sini hukum Bismillah bisa menjadi wajib. Terus ada lagi hukum Bismillah menjadi sunnah. Ya tadi kullu amrin dzibal. Ya segala suatu perkara yang mempunyai makna penting dalam syariat. Seperti apa? Antum baca rotib tadi dimulai dengan Bismillah. Terus antum sholawatan dimulai Bismillah. Antum baca Quran dimulai dengan Bismillah. Antum baca rawi di sunnah baca Bismillah. Antum baca kitab disunahkan membaca Bismillah. Segala sesuatu yang dianjurkan sunnah maka membaca Bismillah hukumnya sunnah. Terus ada lagi hukum Bismillah mubah. Kapan Bismillah mubah? Bismillah mubah ketika indah naklin mata, ketika memindahkan tempat barang. Ya, antum bawa meja nih dari sini ke belakang, ucap Bismillah, itu hukumnya mubah. Kalau apa namanya ngangkat kasur, mindah-mindahkan barang dengan mengucap Bismillah, hukumnya mubah. Ada lagi Bismillah hukumnya makruh. Kapan makruh? Indal makruh lidzati. Ketika memang zatnya makruh. Seperti apa? Melihat kemaluan, hukumnya makruh. Melihat kotorannya kita yang keluar, itu hukumnya makruh. Antum ngeden, buang kotoran, Bismillahirrahmanirrahim, antum tengok, hukumnya makruh. Bahkan terus juga hukum Bismillah menjadi haram. Kapan hukum Bismillah haram? Ketika melakukan perbuatan yang haram. Contoh apa? Sekarang anak-anak lagi musim main judi domino. Bismillahirrahmanirrahim, mudah-mudahan aku menang. Hukumnya apa? Haram. Antum minum khamar, naudzubillah, minum khamar, baca Bismillah, haram. Ataupun gadein surat tanah ke bank, riba. Bismillah, ya Allah, mudah-mudahan ya Allah cair dana 50 juta, haram. Bismillahnya menjadi haram. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wallahu a'lam bishawab. Ini saja bisa Al-Faqir sampaikan sedikit, insyaallah Al-Faqir sendiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Semana.